Namaste. En el vídeo de hoy os voy a decir el código sagrado contra el bruxismo. El bruxismo es apretar la mandíbula por la noche. Recomiendo, si os pasa, hacer el código cada día, pero cada día, que no se os olvide, porque ayuda muchísimo. Como lo sé, experiencia propia. Lo hacía cada día, no me dolía mucho la mandíbula, había días que me molestaba, pero me molestaba. Dejé de hacerlo una semana y ahora lo estoy volviendo a hacer. Y se activa de esta manera. Yo, como ser de luz que soy, te pido a ti, universo, que actives el código sagrado 568 contra el bruxismo. Lo digo por mi bien, por el bien de todos los seres del universo, de manera correcta y en paz y amor del universo. Gracias, gracias, gracias. 568, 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 568. Gracias, gracias, gracias. Y como extra, podéis poneros si no estáis en la calle, claro, si estáis en casita, os ponéis las manos en las mandíbulas durante medio minutito, basta. ¿Lo hacéis? Y veréis cómo mejoraréis. Y bueno, que los ángeles de Metatron estén con vosotros.